Akko Rosewood. Switch yang satu ini disebut-sebut sebagai the king of talky sound. First impression Akko Rosewood ini memang sangat-sangat deep. Jadi gue breakdown singkat aja, Rosewood ini memang memiliki sound signature yang talky dan deep banget, serta typing feel yang smooth soft dikarenakan Rosewood ini adalah full travel switch. Dari segi typing feel dan suara sebenarnya masih banyak yang lebih bagus lagi, tapi mengingat Rosewood ini di harga 3 ribuan, gue jadi setuju kalau switch ini jadi salah satu switch talky terbaik di ranah budget switch. Oke, langsung aja kita sound test guys.